Sa ngalan tamahan, sa anak Lord God, maayong gabi. Lord, magpasalamat kami ning higayon nga nagkayusa sa ato sa birthday ni Emily sa iyang 35 o first anniversary sa Playhouse Rock. Hinauton ta Lord nga ikaw magapanalangin kaniya ug sa iyang negosyo. Hinauton ta Lord nga kining grasya nga among pagkadawaton makapagpaskog sa among panglawas. Lord, tagais ang maayong panglawas ug daghan pang kasa, daghan pang grasya nga moabot sa iyang kinabuhi labi na sa iyang pamilya Lord. O kami usab Lord nga mitambong hinaunta Lord nga magmalipayon kami, mabusog kami sa imong mga grasya nga imong gihatag. Kining pagkaon nga among madawat makapabaskog sa among panglawas, makawagtang sa tanang balatian. Hinauton ta Lord nga ikaw magagiya kanang kanamo adlaw-adlaw nga tanan. Daghang salamat Lord sa tanang grasya nga imong gihatag kanamo Lord. Kining tanan ang misalig sa ngalan ni Kristo ang Ginoo. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Taga. Tabangi ug huyok kaya naghanap ora ba ni sigurado mahalin. Dali doy lagi. Tabang huyok naman. Kami tulong. Dali ka. Oh, ready. Ikuan sa itong... Background ka doy. Daghang tamis. Daghang tamis sa kinabuhi. Oh, daghang tamis. Sige, blow. Ready. Oh, ready. 1, 2, ready. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Look like happy birthday. Go. Happy